Estrutura Sentru Nasionál La Sama, hamutuk ho líder RENETIL, no Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl, abertura Sentru La Sama Training Center. Lansamentu ne'e rasik realiza iha Salaun Nasionál RENETIL Farol Dili, sábadu loron 4 fulan Maiu tinan 2024. Diretór Ezekutivu La Sama Training Center, Bento Alberto Carlos hateten, objetivu harii Sentru La Sama Training Center mak oinsá atu kapasita joven no estudante sira iha lian. Tanba saida mak harii La Sama Training Center? Oinsá maka atu bele kapasita kolega joven sira no estudante sira ne'ebé maka daudaun ne'e hamrook no hamlaha hela ba iha língua, lian inglés ho portugés, sira-ne'e inspiradu tebetebes. Ita tenke la'o duni, tanba situasaun ne'ebé maka agora ezije ita-nia responsabilidade liuhusi komunikasaun. Entaun, ita reorganiza malu, iha 2019 até agora la'o ho di'ak. Ha'u fiar katak husi rekursu La Sama Training Center nian ne'ebé mak iha, formandu, formanda sira hotu, ita-boot sira mak sei kapasita fila fali rekursu sentru nian, prinsipalmente ba estrutura sentru nian, ne'ebé maka balu-balu seidauk hatene lian inglés ou portugés. Enkuantu Sekretáriu Jerál RENETIL, Joaquim Fonseca hatutan, Sentru Formasaun LTC hanesan mós ho sentru treinamentu sira seluk ne'ebé kapasita joven sira, nune'e husu ba formandu LTC atu kontinua aprende hodi fahe koñesimentu ba sira ne'ebé presiza. La Sama Training Center hanesan mós sentru treinamentu seluk-seluk, sentru, instituisoens edukativas seluk-seluk ne'ebé fó formasaun, baibain barak liu ne'e, ema sira ne'ebé ke bá frekuenta iha ne'ebá ne'e, ema joven. I kuandu ita ko'alia joven, ita kuaze mundu tomak rekoñese katak iha otas joven ne'e, hanesan etapa ida iha ne'ebé ema ne'e buka prepara nia an, prepara an para atu kontribui ativamente iha sosiedade ne'e, produtivu. Sira kontinua aprende, kontinua aprende i fahe koñesimentu. Koñesimentu ne'e buat ida ne'ebé ke ema labele na'ok. Tanba enkuantu ita fahe ba ema seluk, ita mós iha nafatin. Tuir dadus hahú husi ezisténsia sentru formasaun iha tinan 2019 to'o tinan 2024, iha ona formandu 2000 resin iha área formasaun lian portugés, inglés, inklui administrasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.